Haa. Kaayi, niŋ i ye diŋo tiɲaandi. Mandinkoolu ye i la kumakaŋ ɲiŋ seneyaata baake, niŋ i ye diŋo tiɲaandi, a ka naamu kaniŋ foloo ite faŋo le la. That naamu kaniŋ nak, wo le be keriŋ saayiŋ de. UDP, UDP, ali tiyaataroo jiibee. Ali ka tiyaataroo jiibee doroŋ. Ali la kataa, ali la kataa, wo maŋ kuŋ Gambia to. UDP la kataa. Haa, UDP la kataa, a maŋ kuŋ ɲiŋ Gambia ndiŋo ɲiŋ to. Haa. Niŋ i ye Gambia la kuwo jiibee, kilomètre 700, a maŋ 3000 kilomètre faŋo sii. A kono naa loo jaŋ fo i ye be sumaŋ sumaŋ mètre kafu ɲoo ma. A maŋ sii. Bari UDP la kataa, UDP la kataa, niŋ n maŋ hakiloo tu, a be duŋ na Casamance faŋo kono le. Ali ŋa taa doroŋ domandiŋ domandiŋ. UDP nkoolu, ate le sii doroŋ, ali kono kono ke doroŋ, ali ye ali la politikoo ke. Ali kana concentrate NPP nkoolu la baake fanaŋ. Wo kana ke nandi ali ye ɲina ali faŋ na de. N niŋ moo jawu baalu le be ɲoo la de. N niŋ moo jawu baalu le be ɲoo la, moolu le mu i ti, dookuwo mu i tanoo le ti. Dookuwo, NPP tanoo le mu wo ti. Bari ka ɲoo cupandi, ka ɲoo cupandi mburuwo kono. Baby, i diyaata le, baby, niŋ i bi taa vacance la, i ka a moyi kafu jumaa le kono? NPP kafoo kono. I ka a moyi NPP kafoo dammaŋ ne kono. Ate dammaŋ kafoo barkoo soto la baŋ? So ntelu, please, UDP nkoolu, ntelu ŋa i jiibee de, because tooɲaa, tooɲaa, i si a fo noo moo ye ko, i daa bo n na kumoo to, bari i ɲaa bo n kaŋ, wo i tuloo bo n na kumoo to. I te wo ke noo la moo ye. Ali ŋa i jiibee, ŋa i korosi wo ɲaama doroŋ. That's it. Bari n kana ɲina ka a fo ko n niŋ sii fatanfansilaalu le be ɲoo la ɲiŋ bankoo kaŋ. N kana ɲina ko n niŋ tribalisolu, ɲolu le be keloo la ɲiŋ bankoo kaŋ. N kana ɲina wo fanaŋ na. N kana ɲina ko n na victory, i ye wo le yelemandi, i ye a ke n na kumboo ti. Bii n bee be wo la kumboo kono bii. Because of niŋ n maŋ lafi Barrow la, bari niŋ n maŋ lafi UDP la tambi. Baadiŋ Gambiyankoolu, wo le fele keriŋ bii. Ali sii, ali ye korosiroo ke, ali ye tiyaataroo lamoyi. Fo Bojang Kundaŋ ka tiyaataroo lamoyi baŋ? Fo Sise Kundaŋ ka tiyaataroo lamoyi, sunkaroo ka naa faŋ? Paa, sunkaroo ka naa. So, ɲiŋ ne mu koro, nte ke, no, niŋ n be siiriŋ, n be comfortable, n ka jele. Tubaaboolu faŋ ka a fo, fo ɲiŋ mu toolelu ti baŋ maa. Because Gambia ɲoŋ banku di, a be diyaariŋ ne talay. Sukuroo doroŋ ne be jee. Because naafikolu be ɲoo la. Saayiŋ nte le si ŋa sii, ŋa jiibee. Haa. UDP maŋ lafi suruwaa la, UDP maŋ lafi mandinkoo la. Saayiŋ i faŋ dammaŋ felenti i be ɲoo tiɲaa kaŋ. I be ɲoo tiɲaa kaŋ. Billahi wallahi, seetaanoo be i teema kende. Aduŋ a be kafu la doroŋ. Seetaanoo ɲiŋ. No, i moo juloo duŋ. Kayiroo te sabati la NPP kono. Je, moolu la samaa tili kemoo, moolu la samaa tili kemoo. I ye a ke n ye kasaaroo ti. Nte fele, n be siiriŋ, n fele boosoo. N kiliŋ ne, n ko ɲiŋ boosi baa je, n kiliŋ ne be siiraa kono. N ka n kiliŋ ne be siiraa kono, fo niŋ moo saba dammaa, i ye a je. Tubaabu duŋ wo be diyaariŋ. Ali la Afrika. Niŋ ali maŋ fali, ali maŋ ali la mansa kuruŋ fali. Barrow jikoo mu meŋ ti, a ye a bee ɲitandi Gambiyanoolu la fo a pareeta. A si meŋ noo, a ye a ɲitandi ali la le. A si meŋ ke noo, a ye wo ɲitandi ali la bankoo pour que a sayi kooma. Ka ali la sotoo ke ali la sotobaliyaa ti. Ka ali la bankoo taa, ka a burundi, ka a sayindi Yaya Jammeh ma. A si wo keŋ noo le. N ko ŋa Yaya Jammeh je, a be gaadinoo kono. Barrow ɲanta karaŋ na wo video faŋo la le. I ɲanta a loŋ na le ko président, hakkilituwo be i ma baake le. Niŋ wo tumoo le mu ɲiŋ ti ko, i be militeeri jolu le je la Yaya Jammeh bala wo time la? Yaya Jammeh be ɲiŋ gaadinoo meŋ to bii. Niŋ 7 years ago, 8 years ago, i be militeeri jolu le je la Yaya Jammeh nooma jee to? Barrow si ye ɲiŋ audio jiibee, i ye video jiibee baŋ? I be karaŋ na jee le. Bari faloo le mu i ti, i buka karaŋ. Niŋ i maŋ dookuwo le taa ka i lapi, i buka karaŋ, a be niŋ kii la teema. Ite ɲoŋ tooleeyo faŋo maŋ ɲaŋ na wuluu la Gambia kono. A be niŋ kii la teema, Adama Barrow kuwo ka n kamfaa baake le. Adama ye Gambiyanoolu la samaa tili kemoo, a ye a ke n ye kenseŋ ti. Haa. QTV versus Amady Jite. It's true. Yeah. Because moolu ye Sidi Cissé je jaŋ to le 2016 kono. Ate le niŋ Panderi Mbai ka tara looriŋ ɲaama, a fo ko ali ŋa fundraising ke, Panderi Mbai maŋ soŋ na a la radio faŋo use la pour ka fundraising ke Adama Barrow ye ɲiŋ Sidi Cissé daabaa kono de. Bari niŋ ali ŋa n deŋ, ali ŋa n deŋ, n kana jee bee fo de. Haa, ali n kana jee bee fo de. NPP ye ɲiŋ ne noo, meŋ maŋ bataa ko le sembentuyandi. Meŋ bataata i ye. So, ali kana diyaamu wolu to la. Yoo, Sidi Cissé be QTV. A ka diyaamoo meŋ fo, wo le mu ɲiŋ ti ko, haa, bankoo ɲanta tenkuŋ na le, bankoo be diyaariŋ ne. Sidi Cissé. Naam. Ite maŋ lafi bankoo ye tenku, because ite maŋ lafi Barrow ye tambi ɲiŋ mansakundaa kono. I maŋ lafi Barrow ye gaɲe. Fo ite a miira moolu stupid le. Waatoo meŋ na i niŋ Pa Nderry be siiriŋ ali la radio kono, ali be kumoo bee fo la Adama Barrow ma. Hani campagne kiliŋ, jahannaba dimbaa ɲiniŋ moo fuloo maŋ a ke Adama Barrow ye. Ɲiŋ Sidi Cissé be wo kono le. Yoo, wo le ka taa QTV, a ka a fo moolu ye ko, ŋa mansa kendoo le soto, mansa ɲiŋ lafita kayiroo le la. Haa, saayiŋ i ye a jiibee, moolu be mansa ɲiŋ neni kaŋ ne, moolu buka kuma fo. So niŋ Adama Barrow te, itelu te sii la jaŋ to. What the hell is that? Wa Adama Barrow dammaŋ ne ye a faŋ tambindi? Ŋa a miira Yaya Jammeh, a to duŋ ka moolu le karte fayi puru Adama tambita. Ite moolu kontaanindi. Sise kunnankoolu le mu. Atelu Sise kunnankoolu, ali baraŋ boyi le. Simala Sise bi jaŋ, moo buka wo kalaŋ noo. N bi naa jii kaŋ ne fo. Komi n be théâtre le juubee kaŋ to. Yoo. I buka baŋ noo foonoo la, my friend. Baadiŋ Gambiyankoolu. So nte ke naata, nte maŋ naa feŋ feŋ, nte naata doroŋ, ali ŋa enjoy menoo ke. Ŋa video niŋ camera be meŋ bulu. A loo i kaŋ, i ye korosi, i ye jele. Kaatu théâtre mu jeloo le ti, ka moolu happindi. So ntelu be muŋ na niikuyaa ke la? A tuta Gambia diŋolu faŋ le buloo kono. A tuta Gambia diŋolu faŋ le, because i ye a koyindi le ko i te a noo la, i te a ke noo la. I la ɲiŋ kafoo maŋ ke kafu kende ti. Kafu kende ti. I ye wo le yitandi ali la. So niŋ atelu be siiriŋ jaŋ to, ali ko ali be Barrow la kembentu, ali ŋa taa. Let's go. Nte be jii kaŋ, kay n be jii kaŋ na boosoo kono. Saayiŋ kay, Ala maŋ soŋ na kayiroo, sunkaroo kana sila, niŋ meŋ Sise kunnanka meŋ ŋa jii suuɲaa ke bituŋ ŋa i muta tapu. Kay niŋ Sise kunnanka meŋ jii suuɲaa ke, Ala maŋ jiyo mara noo i kaŋo to. Kay Ala maŋ jiyo mara noo i kaŋo to. So wo dammaŋ ne bi jee de. N maŋ hani naa programme la wallahi. N be filimoo le jiibee kaŋ doroŋ. Filimu jiiboo n be wo le la. Pronto.